Timor Resource kontrata ona to'os ne'ebé hetan impaktu husi mina-teen. Kompañia Timor Resource nu'udar responsavel ba perfurasaun mina iha posu Fetakmaus halo ona kontratu ho to'os-na'in ba to'os ne'ebé afeta husi tahu-teen mistura ho mina, bainhira hetan presaun iha formasaun jeolojia hodi tahu-teen mistura ho mina ne'e sulin ba valeta to'o resin ba komunidade ida nia to'os. Oan-feto husi to'os-na'in Eliza Gabriel relata iha ona konkordánsia entre to'os-na'in ho kompañia Timor Resource tanba hakarak kolabora hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai-laran. Husi kompañia ho ami akordu hamutuk iha tanggal 8 dadeer-saan ne'e sira ami na'in rasik tun mai, i ami hanesan tuur hamutuk kedas ho kompañia be mina-rai nian ne'e. Estraga mós parte ne'e de'it, hanesan uitoan ne'e de'it. Iha ai-han ruma, iha ami-nia ai-farina sira mesak mina, kona de'it ai-farina. Solusaun sira ho ami halo kontratu, ami-nia rai ne'e fulan 6, sin ami aseita. Tanba kuandu ami rai-na'in la aseita mós la di'ak, tanba ida-ne'e mós ba ita-nia nasaun nian. Ami rai-na'in tenke ser simu, buat ne'ebé mak be kompañia hatete fó ami, ami tenke ser simu. Aleinde ne'e, sasin ba insidente influsaun hidrokarbonetus, Hortêncio Gomes nu'udar mós komunidade ne'ebé hela besik liu ba iha fatin perfurasaun posu Fetakmaus ne'e hateten, iha inísiu akontesimentu, nia parte ho komunidade iha fatin refere sente iis mina ne'ebé forte, maibé hafoin loron hirak ikus ne'e la sente ona iis refere. Dia 8 ne'e mak mina ne'e komesa sa'e. Depois de ida-ne'e hanesan be tuku 9 hanesan ne'e, ami rona, ha'u rona, ha'u rasik rona, polísia komesa halai bá halai mai be taka parte sorin ne'ebá dalan rua ne'e, ne'e para komunidade la bá liu. Depois de ida-ne'e tuku 10 hanesan ne'e ha'u tun mai fali, kanu laran sira-ne'e komesa tahu nurak ho be kahur mina, komesa nakonu dadauk ona. I depois komesa hosi ekipa kompañia ne'e rasik orienta ninia be labarik sira servisu komesa hamoos, i depois be tenke bee ne'e sira haruka rega tiha husi rohan ba rohan para iis labele impaktu ba komunidade sira. To'os ne'ebé afeta husi tahu mistura ho filmajen hidrokarbonetus medida metru 50 resin vezes 4, husi medida ne'e kuaze metru 10 mak afeta husi tahu nurak mistura ho mina. Enkuantu to'os refere kompañia kontrata ho durasaun tempu ba fulan 6 ho valór osan dolar amerikanu 500 kada fulan. Maski nune'e, GMN mós observa to'os ne'ebé hetan implikasaun husi mina-teen la iha ai-han seluk, úniku iha de'it ai-farina, maibé rai ne'ebé hetan implikasaun iha to'os laran no tahu-teen iha valeta laran ne'ebé mistura ho filmajen hidrokarbonetu, ekipa ke'e no rau't ona, hodi akumula iha fatin ne'ebé kompañia prepara ona atu halo estudu ba rai refere hodi halo identifikasaun. Enkuantu mina-teen ne'ebé sai ka sulin husi valeta la tun to'o mota, tanba ekipa satan ho rai-henek iha valeta klaran. Posu matan perfurasaun mina Fetakmaus ne'e iha aldeia Tabakolot, suku Debos, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima. Fátima Pereira, Elu Gaio, GMN.